Siamai, dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn cadw iawn. Yn y fideo hwn, ar ôl yn y gyfres ynglyn at y feddalwedd golygydd ar gyfer y datblygiad o rhaglenau ar y cyfrifiadur, mae'n angen i arddangos y bethau pwysig sydd angen i'w wneud wedi osodi y feddalwedd hon ar eich gyfrifiadur. Yn gyntaf, fy'n angen i egluro does dim unrhyw gysylltiad rhwng fi a'r meddalwedd hon, sef ddim. Mae'r fideo hwn yn hollol annibynnol, ac mae'r fy nybydau hefyd yn hollol annibynnol. Yn gyntaf, fi'n mynd i arddangos beth sy'n digwydd yn uniongyrchol wedi yr osodiad o'r feddalwedd hon, i arddangos pam rydyn eisiau i wneud yr newidiau sydd y byddaf yn ei esbonio yn y fideo hwn. A dyma'r eicon ar gyfer yr golygydd codio ddim sydd wedi ei osodwyd ar fy'r Windows 7, ac dwi'n mynd i glicio arno fe i dechrau y meddalwedd, fel hyn. Ac yn gyntaf, fel dach chi'n weld, mae'r rhagwyneb yr golygydd ar yr un ochr o'r sgrin. Fy'n eisiau yr feddalwedd i ymsefydlu eu hunain ar yr canolfan sgrin, sut i wneud hynny yn gyntaf. Felly, i addasu y leoliad o'r cymwysiad ar y sgrin, ac hefyd i addasu y mellter o'r ffenestr o'r cymwysiad, sef yr ehangder ac hefyd y uchder o'r ffenestr o'r cymwysiad, fy'n angen i olygu neu drwsio y gorchymyn sydd yn galw y cymwysiad yn y gyntaf le. I wneud hynny, fy'n angen i mynd yn ôl i'r eicon ar y sgrin, neu'r ffordd ber, neu'r shortcut ar y sgrin. I wneud hynny, fy'n angen i glicio D ar yr eicon, yr ffordd ber, fel hyn. Ac wedyn, fy'n angen i dewis Properties ar y dewis-lein. Ac wedyn, yn yr blwch ar gyfer Target, fy'n angen i drwsio y gorchymyn sydd yn galw yr cymwysiad, sef fy'n angen yn gyntaf i ychwanegu gwaglau wedi'r enw'r ffeil yr cymwysiad, neu'r yn Saesneg sydd yn galw yr executable, neu yn y Gymraeg weithredadwy, fel hyn. Ac wedyn, fy'n angen i ychwanegu parametrau eraill i penodi y leoliad ac hefyd yr meithderau ar gyfer yr ffenestr, sef yr ehangder ac hefyd yr uchder. Felly, fy'n angen i mewnbynnu cysylltnod C, ac wedyn dyfynod dwbl, ac wedyn y parametre WinPos, ac wedyn y gwerth ar gyfer yr uchel neu pegwn X, sef yr uchel neu begwn gorweddol. Ac fi'n mynd ar y tro hon i profi er enghraifft rhywbeth fel 1,500 i ddechrau. Ac wedyn, fy'n angen i mewnbynnu y gwerth ar gyfer yr uchel neu begwn Y, sef yr uchel neu begwn union syth. Ac hefyd, ar y tro hwn, fy'n mynd i dyfalu rhywbeth fel 500. Ac wedyn, fy'n angen i cael y dyfynod dwbl gyda dyfynod dwbl arall, fel hyn. Ac wedyn, fy'n angen i mewnbynnu gwaglau arall, ac wedyn cysylltnod, ac hefyd C arall, ac wedyn dyfynod dwbl arall. A wedyn, ar gyfer yr maint o'r ffenestr, fy'n angen i benodi y parametr Win Size, ac wedyn yr ehangder,
Ac wedyn hefyd yr uchder o'r ffenestr o'r cymwysiad. Ac wedyn fydd angen i cael y dyfynod dwbl gyda'r dyfynod dwbl arall. Ac fi'n mynd i pwyso wedyn ar y botwm apply. Wedyn fydd angen i gynnig caniatâd preoliwr. Ac wedyn fi'n mynd i clicio ar y botwm OK. Nawr fy'n angen i mynd yn ôl i aildechrau yr cymwysiad fel hyn. Ar y tro hwn, mae'r dangosiad yn well na'r cynt, ond nawr mae'r ffenestr yn rhy fawr, ac hefyd fy'n angen i symud y ffenestr yn ychydig i'r dde. Felly, fy'n angen i mynd yn ôl i'r ffordd fer, neu'r shortcut ar gyfer yr cymwysiad, clicio dde arno fe, ac wedyn i dewis unwaith eto Properties. Ac felly, wedi ychydig o arbrawf, dwi'n wedi darganfod mae'r gosodiad hwn y gorau i leoli yr ffenestr yn y canol fy sgrin, sef gvim.exa, sydd yr enw yr gweithredadwy, ac wedyn bwll, cysylltnod C, bwll, dyfynod dwbl, wynpos, bwll, 1550, bwll, 200, dyfynod dwbl, bwll, cysylltnod C, bwll, dyfynod dwbl, wyn size, bwll, 128, bwll, 32, dyfynod dwbl. Fy'n angen i clicio ar Apply, ac wedyn OK, ac wedyn fy'n angen i aildechrau yr cymwysiad fel hyn. A dyna ni. Mae'r ffenestr y cymwysiad yn llenwi y sgrin yn berffaith. Yr ail peth dwi'n eisiau i wneud yw i newid yr cynllun y lliw angen i dewis cynllun lliw sydd yn ychydig tywyllach. Er enghraifft, dyma'r darn o cod wedi ei ysgrifennu yn yr iaith HTML gyda ychydig o'r JavaScript yn yr tag script. Fel ydych chi'n weld, mae'r gythrawen yr iaith wedi ei uwch-olewid. Ond dwi'n hoffi gwell cynllun lliw gyda'r enghraifft gefndir sydd yn dwyllaf. Os dwi'n yn dewis oddi wrth y prif dewis-lein y dewisiad edit, ac wedyn i mynd i'r dewisiad colour scheme, dwi'n yn gallu dewis y dewisiad evening, ac nawr mae'r cod yn edrych yn fawr gwell. Ond dwi'n teimlo mae'r llythrennau yn ychydig yn rhy trwchus. Ar gyfer hynny, dwi'n gallu mynd yn ôl i'r prif dewis-lein ac wedyn i dewis y dewisiad Select Font. Ac wedyn, dwi'n gallu dewis ffont arall fel Lucida Console. Ac felly, yn awr, mae'r cod yn edrych yn hyfryd. Ond y cwestiwn nawr yw, sut i achub yr gosodiadau newydd os dwi'n yn cael y ffenestr nawr, a fydd y gosodiadau yn cael eu cynnalwyd pan dwi'n yn aildechrau y cymwysiad? Wel, gawn ni'n gweld, fydd mynd nawr i cael y ffenestr ac fy'n mynd i'w alogor hefyd, fel hyn. Felly, yr ateb yw nag yw. Ni fydd yn unig yn newid yr gosodiadau a neu chadw nhw pan mae'r cymwysiad yn ei aildechrau. Sut wedyn i achub y gosodiadau? Wel, dyna'r peth gyda'r golygydd hwn yma. Mae'r offeren arbennig
sydd ar gyfer yr defnyddwyr arbennig. Felly, mae'n angen i achub y gosodiadau yn yr fodd arbenigedig. Sef, mae'n angen i mynd i'r dewisiad edit, ac wedyn mae'n angen i drwsio y gosodiadau cychwyniedig, sef y Startup Settings, fel darn o cod rhaglenni. Felly, dwi'n mynd i arddangos fe yn ar, fel hyn. Os rydyn ni'n edrych ar y peniad yr ffenestr, mae'r peniad hwn yn arwydocau, mae'r enw yr ffel yma yn ei galw tanlinellu vimrc, ac mae'r ffel tanlinellu vimrc yn bodoli yn y ffolder sydd yn galw gyriant C gorwahanod o slaeth vim. Os da chi'n cofio oddi wrth y fideo diwethaf, dyn wedi dewis i osodi vim yn y ffolder gyriant C vim yn ytrach nac yn y ffolder gyriant C program files vim, oherwydd fyddai hynny yn gwneud yr archebiad ar gefn o'r ffeiliau fel yr ffeil gosodiad hwn yma, yr tanlinellu vimrc yn fwy hawddach. Mae'r ffeil tanlinellu vimrc y ffeil holl pwysig ar gyfer y gosodiadau, ac hefyd y codtadiad sydd yn rheoli yr ymdygiad o'r cymwysiad vim, ac mae'r ffeil hwn yma, y ffeil gyfamserol .tanlinellu vimrc.soup. Mae'r oddoddiad soup yn cynrychioli y gar swap, sydd yn golygu y ffeil i cadw yr data ar gyfer yr gweithrediad o'r ffeil yma yn y cymwysiad. Ac os ydyn mynd i'r ffolder arall, vim82, mae'r ffolder hwn yn cynnwys yr holl ffeiliau ac ffolderau ar gyfer yr gweithrediad o'r cymwysiad hwn o'r golygydd vim. Felly, fel dablygwr arbennig, fy'n angen i drwsio yn uniongyrchol y ffeil gosodiad hwn, sef tanlinellu vimrc, i gadw gosodiadau yn yr cymwysiad. Yn gyntaf, fy'n mynd i ychwanegu llinellau sylweb i arwydocau. Mae'r ffeil gosodiad hwn wedi ei newidwyd, ac mae'r adnod ar gyfer y sylweb, yr dyfynod dwbl, ac fy'n mynd i ychwanegu wedi hynny llinell o gysylltnodau fel hwn. Mae'n angen i esbonio mae'r ffeil gosodiad hwn yn ei ysgrifennu yn yr iaith sydd yn galw vimscript, sydd yn iaith arbennig ar gyfer yr penodiadau o'r gosodiadau yn y ffeil yma. Os da chi'n gofio, fy'n eisiau i dewis y cynllun lliw sydd yn galw evening. Ar gyfer hynny, fy'n angen i penodi yn gyntaf set background yw cyfartal i'r dark, ac wedyn fy'n angen i benodi set tanlinellu
O yw gyfartal i'r 16. Ac wedyn, fy'n angen I benodi C-O-L-O gwaglau, evening, ac os ydych chi'n gofio, fy'n angen ffont I fod Lucida console gyda'r uchder o 9 uned. Felly fy'n angen I benodi set gwaglau GUI ffont yw gyfartal i'r Lucida tanillellu console gorwahanod H9. Nawr fy'n angen I achub y ffeil trwy'r dewis ffeil oddi wrth y prif dewis lein ac wedyn save. Ac wedyn fy'n angen I alderchau yr gymwysiad fel hyn trwy'r clicio ar yr X ar yr deu-brig I cau y ffenestr ac wedyn i'w alygor trwy clicio ar yr ffordd ber ar yr wyneb desg fel hyn. Ac wedyn, os dwi'n mynd yn ôl I alderchau yr darn o cod HTML trwy'r dewis ffeil o ddiwedd y dewis lein ac wedyn open. A dyna ni. Mae'r cymwysiad wedi cadw ei osodiadau. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.